Khapang takhuk tei bukhuk song belai kheno uanama singcha eba khairokma singcha tongmungrok jwngjal tabukbo achai tongo Tiprasa rokni. Mo haino sai mankha chwng koktwma purbo Champasora ADC village, Ujan Moidan kami. O kamini takhuk bukhuk songni belai kheno jwngjal, chanani mai kwrwi, thunani nok kwrwi, tongnani nok kwrwi. Abo hai kheno borok kwbangma bosor romwino oro tongwi tongo. Borokni tamo tamo jwngjal phaidi chwng borok bai kisa chwng oro kok sanai naino, oroni lukurok bai, o je nok malik bai. Puila nini mung tamo sakha de? Nirkuma. Para hwnkhe nono? Para hwnkhe Ujan Moidan ta. Hwnkhe nokni ration card tong? Ration card tongo, tongo khe bar. Hwnkhe job card tong nokni? Job card bo tongo. Hwnkhe rega da man? Rega man le. Oh. Hwnkhe norok chama rok le bahai khe chai tongjak? Chama khe ke baja phuja. Wngkha, wngkha ta. Wngkha mikhon tang rok ho baba songno. Oh. Ati khe cha ta. Nini cherai khorok bwswk? I, kuni tongli ko. Khorok bwswk nini cherai? I komo bo. Khorok kai bwswk hino mak bwswk? Maknwi. Maknwi. Oh. Hwnkhe norok sorkar rok norok nok rok sankha? Sankha, sankha. Tamni sa? Rina so. Rina simi sao. Riya. Ko, sab khai ba no. Hwnkhe norok tabuk ADC haphang tong tongnai sorkar rokno tabuk norok tamo sanani muchung? Ang tei sa nok, nok mani hwn santa. Nok rithun sanani. Do hambai. Nong norokni sabo ingko saida man, tabuk montri sabo saida man? Norok bono bo malaiya kho? Malaiya kho. Thik ase, khapangni takhuk tei bukhuk song norok sai mankha na, bongni belai kheno jwngjalo tongo. Phiya ba nok, borok kwbangma jora romwino borok nok rok sanwi naikha, phiya ba nok rok manya wngwi tabukbo borok nok kwrwi hai kheno tongjago. Watwi phaikha hinkhe borok thunani jaga kwrwi wngwi tongo. Tai borok o nok bisingono songwi bo chajago, borok o nok bisingo tobo tongjago. Phiya ba belai khe khairokmaisa khapang takhuk tei bukhuk song norok morokno nugwi Tiprasa jwngjalno norok bo kisa uansuk di, kha sa di, borokno nok khungsa mankha hinkhe bongni bo belai kheno tongna nok kaham wngwi thango. Hambai norok nai tongdi choyaui Kok Tripura TV channel ni bisingtwi norok sai mano o mangpili. Borok oro thwi tongjago, belai khe khairokma hisa o.